Пу тусха теере «Чирім тынызы» редакция Хакасияның прай даа аймахтарының, городтарының танығлығ орыннарынаңар кӧзідіг тимнеп салды. Оларны кӧрігҷілер алнына сығарды. Пӱӱн андағох илееде тус апарған тоғыстың аймах тоғазығларының салтарын сірерге читірчебіс. Таштып аймағының чирлерін Хакасияның иң сіліг орыннары тізе, пірдеезі хомзынмасха кирек. Хыри пазы чох тайға, хайдағ ла аң-хус анда чоғыл. Тағдаң ахчатхан чулаҷахтар кӱстерін алынып, Таштып, Ағбан суғларға кірчелер. Анда ідӧк палыхтың аймаа, кӧллер, чазылар, пӧзік тағлар, тасхыллар, ана андағ Таштып чирі. Аны кӧрген кізі пу чирнің сілиин хаҷан даа ундубас. Хас-хаҷаннаң пістің чон мындағ истіг орыннарда аңнап, тайғанаң чуртаан. Таштып аймағының пу тустағы тархынын алза, ол орыс чоны пу чирлерге килгеннең пик палғалыстығ, анзын пірдее хыя ит полбассың. 1768 чылда Таштып чирінде казактарның хадағ орыннарын турғыс пастааннар. Іди тӧстелгеннер Арабат, Имек, Таштып ааллар. Ол тустаң сығара орындағы тадар чонының чӱзерлеп чыл амыр, пос оңдайлай парған чуртазы алыс сыххан. Арабат аалны алып алза, казактар Ағбан суғ хазында постарының пик тураларын турғысханнар. Поле, чахсы чирлерде олар табырах пайып сыхханнар. Пістің чон тізең олох ла синде чуртап халған. Амды Арабат аалда пу хаҷанох пӱдірілген, ортын синде чуртаан казактың туразын наачылап сыхтылар. Анзы тархын пілерге сағынчатхан кізілерге, туристерге ӧсчеткен тӧлге кирек осхас. Таштып аймағының пасха даа орыннарында килген чонның кӱстіг, пик чуртаанына киречілер пар. Район кініндегі пу садығ орны 200 чыл мының алнында ідӧк садығ ордазы полған. Аны тутхан кізі чағынғы чирлердегі прай чонға кирек нимені ағыл килҷең. Анынаң аң тирізінең, алтыннаң, хузухтаң санасчаң полтырлар. Хости Ибіг аалда, хайда ідӧк казактар кӧп чуртаан, олох тустағы андағох садығ туразы ам даа турча. Аның ээлері постарына ла нимес, пала-пархаларына, оларның тӧллеріне пӱдіргені іле. Мин хастым писчатханох ол кізінің фамилиязын, а мин киремде алмааннар тізе, аны кірбес, Минусинскайдаң Таштып иткен теен. Пу магазинні. Ам хайзы хозяин полча, ол пірдее ундубинчам. Но хайдағ-да кізі, ол таа хыстары ба или внуктары, может, пірее парох полар. Паза теедігі магазин алтында ол кірбес, ниме, анда тура полған. Тоже улуғ кізілер чуртаан анда. Аттаңдар. Мин хастым ікі хати чӧргем теен кірбеске, Минусинскай. Ол времяда кірбестер уғаа даа мағат полған, ам даа кӧр хайдағ турча. Орыс чонның хости чуртаан хакастар хайдағ даа полза оларның чуртас оңдайларына кӧніккеннер. Іди Хакасияның нинҷе орыннарында піске поларға киліскен, Таштып аймағында иң кӧп тигірей полғанын піліп алғабыс. Ідӧк хости тайғаларда нинҷе монастырь полтыр. Аң-Чулда, Мадырда, паза пасха даа тоң хакас чирлерінде. Полған на улуғ арах аалда позының Худайға пазырҷаң туразы полған. Пістің чонны пастап тигірейлерзер чӧрерге кӱстеҷеңнер, школаларда кічіг палаларны иң пастап Худай сӧзіне ӱгретчеңнер. Соонаң пістің киртінҷек чон позы наа киртініске тартыл сыххан. Ам даа хакас чонның аразында христиан киртінізін ал чӧрчеткен, пурунғы образтарны хайраллап чыыпчатхан кізілер кӧп. Совет тузында ол тигірейлернің прайзын даа сайап сыхханнар. Мадыр аалда ла ол ам даа турча. Иргі тигірей туразын хосханнар, ам даа анда культура туразы орныхча. Паза ноға Таштып чирінде хакас чоны орыс киртінізіне тың тартылған? Ол Худай сӧзін пістің чон аразында таратчаңнар тадарох кізілері. Оларның пірсі Иван Штыгашев. Ӱнетін ӱгредіг ирткен соонаң ол Мадырдағы тигірейде абыс полған. Пос чонның хамнарға, чир-чайаан ээлеріне киртіністі чох идерге матап кӱстенген. Пастап абыстарны тигірейнің хости чығҷаңнар. Клубты хозыбысханнарында саблығ миссионернің сӧӧгі пу клубтың сценазы алтында пол парған. Пӱӱнгі кӧзідігде піс сірерге Таштып чиріндегі Худайға киртіністің киречілерін, пасха даа танығлығ орыннарын кӧзітчебіс. Таштып чирінде, Пии аймағында даа пурунғы чон Шулбаев иеромонахтаңар кӧп исчең. Ол пасха-пасха чирлерде полып, тағларда крестер турғыс чӧрҷең полтыр. Позының чуртазынаң, Худай сӧзінең хакас чонын христиан киртінізіне тартып аларына прай чуртазын пир салған. Шулбаев абыс орындағы чонның сағызында ам даа халған, паза пос чирінде ам даа читпеен істерін артыс салған. Тағ, тігі Шағыт тағ пістің. Тігі кӧрінче зе. Вот анда ол, видимо, чол хасхан холбылаң. И андар чол идіп, анда, видимо, ниме, часовня, что ли, полған, анда турғыс салған. Крест ам, ол крест ам даа турча, однако, анда ағас крест турғыс салған. Анаң позы хайа парған, тоже мин пілбинчем аны соонаң. Ол тағзар сыхчабыс, пістің покостар анда. Тағдың ол чанында. Анаң ол чолҷа чӧрчезер, идеелер чоохтаҷаңнар, мына ол Шулбаев абыс, ниме, хасхан чол. Тағ сығара хастыр ол анда. Анаң, видимо, анда тоже андар чӧргеннер, наверное, паҷырарға чӧргеннер, молиться поларға. Мындағы аң чолдың кізілері. Пу тағ одырчаң, кӧрінмин, тігі анда, туразы анда полған. Суғда кӧпче хайдаң, мынартын тазыҷаң полған ол тағ. И чолға салтыр ол апчах, ол кӧрзең. Чазағ тігі Иерусалимға чӧртір ол. Хайдағ апчах полған ол, індіг кӱстіг апчах. Аң чол аалның хости тағда иеромонах Матвей Шулбаев турғысхан крестті кӧзідерге пісті апарча мында тӧреен-ӧскен Егор Прокопьевич Кужаков. Ол хаҷанох 80 чазын астыр салған кізі. Илбек Ада чаана турыстыра ирткен чааҷы. Пӱӱнгі кӱнде ағаа хайда ла чурт алып аларға оңдай чоғыл. Че ол кічігдең чӧрген, чуртазын тооза тоғынған чирлерінең пір дее чирзер пар полбинча. Мында истіг, сіліг орыннар соонаң паза хайда чуртап поларза улуғлан парған кізі. Че нинҷе ол пісті Сағыт тағҷа ал чӧрген иеромонах Шулбаев турғысхан крестті кӧр таппаабыс. Хаҷанох полбаан чирлерде прай ниме алыс партыр. Сірер пу орыннарда нинҷе чыл полбаазар? Ой, пір 30 чыл пол парған, 30 чыл. Артых ла полар, однако, кічігде кӧріктеп чӧрчебіс чирі соғаныбыла. Ам чӧрбин ур пол парған, сап-сап ағастар, ағастар хайда ӧс парған. Хайдағ мағат ағастар полды, леспромхоз тартыбысханнар мағат ағастар. Ам хайда-хайда хазығнар, чарабас ағастар ӧс парған. А монах чолы хайдағ чол ол? А монах чолы ӧс парған. Хасхан ол, чол хасхан пу тағда, хойрыхта. Суға мындар чӧрген ол. А адырлар тігі чирі пір 20 метр чи хасхан полар. Чазағ чӧрҷең чол. Я, полды, ирен. Позын идерелеҷең, ноға идереледін позын? А пілбес, ол монах пол парған чи, кӧрзең. Худайға киртінібіскен ол ағаа чӧрҷең. Аны даже Иерусалимде чӧрген тіпчелер, чазағ. Енді чоохтапчалар. Пір дее чирде тамах сатпаан, всякий кізілердең, кізілер пожертвовать пирҷеңнер ол ағаа, аннаңар адырынҷаң ох ниме. А сірер кічігдең ала ол крест турған ма? А? Сірер кічігдең ала ол крест турған ма? Я, турҷаң полған ам. Пір 5-6 чылда чох пол парған ам крест. Итіп парған. Аннаңар пу тағ адалча хайди, монашка тіп адалча ба? Я, монашка. Монах тіпчебіс, аны монашка, мин монах. Ну, ну, ну. Даже чол, андар чӧрерге, чолға салған ниме, аң чолзар чӧрерге. А ол чол кӧрінче бе ам? А, пар чол чағаа. Аң чол аалның паза пір чуртағҷызы Борис Шулбаевті пу ох тағ ӱстӱнзер парчатхан монах иткен чолны кӧзіт пирерге сурынчабыс. Пу монах чолын хаҷанох пілчелер мында? Мин ханҷа позым пілінчем, мына Хаҷан даа Манах чол тіп чоохтаҷаңнар полғаннар. А хайди оңдай ол пу асхан, мин аны чоохтап полбаспын. Хайди кирек пу. Че сағынчам, пу Сағыт пазында оларның пазыҷаң чир полған. Ам ол прай ізел парған. Че кірезін тіпчелер, хай пірезі турғыс салғабыс тіп чоохтанҷаң. Аны пар кӧрібіс, анда пу чох па. Че пу чол ноға хазарға кирек полған, ондағы чол полбасчых па, пу хайди сағынчазың? Мин аны саңай килістіре чоохтап полбаспын, конечно. Сірернің сағызыңар хайдағ? Че мин сағызымда ол хайди айдарға, может, хыйалын ниме дее аарлаан тіп хасхан чол полар. Пірее пістің ам хайди айтчалар. Пуруларын хайди чох идерге тіп. Пірее сағыс полча, может, ол пу нимені Худай тоғажығы тіп чол хасхан тіп. Мин позым сағызым иди. А хайди хасханын пілбинчем. Узуны нинҷе метр полар? Ам піс турчатхан чирдең чығара ағаа, ну, 300 метр, может, полза полар. Анаң кӧп полбас. А мының алнында Худайға пазарға улуғлар анда пу чолҷа чӧрҷең поларлар? Чӧрҷеңнер анда, пазарға чӧрҷеңнер андар. Че мин позым кӧрбеем. Мин кӧрчем анда крест турчатхан, пу полотенцемен орап парған. Хайдағ улуғ киртініс полған полар Шулбаев абыстың. Алай ба андағ улуғ кіректіг кізі полған ма ол? Арса прозынып, арығланып па, пу чабыс нимес тағзар іди чолны хасхан. Че иң пастап Худайға, ол пу чирнің, кізілер ӱлӱзінің ээзі полчатханына киртініс полған полар аның. Борис Шулбаевті, сала чиит кізіні, аңҷыны, олох кресті кӧзіт пирерге сурынчабыс. Аны хайда турчатхан кічігдең ала пілчеткен кізі Борис Шулбаев ол кресті хатабох таппаан. Ӱзінҷі хати пісті пу тағзар апарча пос чирінің тархынының істегҷізі, Аңҷул аалда тӧреен Вениамин Шулбаев. Мына ол, 100 азыра чыл Аңҷул аалның хости Сағыт тағда тур салған крес. Нинҷе тӧл пеер чӧріп, Худайдаң постарын аязын, хайраллазын тіп сурын салған. Ол кізілер хаҷанох чоғыл, че крес турча. Ол орындағы чонның Худайға киртінізіне пурунғы киречізі полча. Тыттың низе, тыттың ит салған ба? Лиственница была. Несколько тысяч турча ол. Только пожар полып, ӱзін кӧй партыр ол. Аны всё равно закопали андар. Худай ӱлӱкӱннерінде пу тағзар чон монах чолынҷа сыхчаң. Ол чӧрімнің пастағы кізілері тағ ӱстӱнде полза, халғанҷылары ам даа тағ алтында полҷаң полтырлар. Ол син чон пу иеромонах Матвей Шулбаев турғысхан крестер пазырарға чӧрҷең полтыр. Хазахтар киліп, анда киліп, пу ниме, пу мындағ Худай пайрамнарын андар чӧріп, анда, ниме, пазырчаңнар, Верх-Таштыптаң особенно. Я, ниме, анда кізілер. Пу рушниктер палғалып салҷаңнар, ниме, тігі. Анда ниме тіп. А пу ниме иткеннер. Мама, иеромонах тіҷең ол. Иеромонах. А чон мында удобный чир, мында тылаҷах, хызылҷың мында хоста, мында, ниме, Шобыт аал полған, улуғ аал полған мында. И вот олар прай пір праздникке мында чыылҷаңнар. Анзул Верх-Таштып анда чох полған анда. Анзул даа полған. Кызылсуғ, Бор, Бордаң килҷеңнер, Нижний, Кічіг Бор, Улуғ Бор. Тылаҷах, Таңмалых килҷеңнер мында прай. Хайди даа пайрамда олар киліп мында кӧглеҷеңнер. Кічіг, улуғ нимес часовня полған тееннер. Ам ол кӧй парған полар ба? Кӧй парған ол, тедіг, анда оймахтар ла халған мындағ. Ол Иерусалимзер чӧртір? Я, Иерусалимзер чӧрген, 3 чыл чӧрген тееннер. 16 килограмм золото чӱктен анда парған тееннер. Но ниме, 16 килограмм алтын ба? Алтын, я. Улуғ кізілер іди чоохтааннар. Анаң андар килчеткенде, видимо, тоозылғанда хайда полған, Свердловскада, пістің мында Кужаков,